أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ولا عدوان إلا على الظالمين والمبتدين. وبعد، أتابع معكم على تفسير حيث يقرأ لنا قارئا من ذلك الآيات إن شاء الله. واصل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء. Yani, kamane xora kallanŋunte, a wo xibarini. Mani xibarindeya? Jarabinden xibare. Babu. Kamanen ti, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. Yani, min ga ra xa jarabi ti honneya. Yani, min ga ra xa jarabi بشيء. Ti honne ya, hogo te tire, ti honne. Ŋarna xa jarabi ti honne gonuya. Nan bugu kamponne di. من الخوف. Gelli kanne. من الخوف, gelli kannen ŋa. Yani, والجوع, a do dulle. Na kannen ponne wara xa yi, a do dullen ponne. Allah ti nta ho gabe walla xa yi, na fonne walla xa yi ta, na xa jarabi, na xa limanan kaxunde gerentu. لذلك، yani, islami waxatu na xa kitandini yonkindi kannu yugonu ya. Ken kannu ɲa gelli hadamarenmu kannu walla tage hon damben tana. Xaxantaxunu yugonu a kitan yonkindi kanne. Mais manna yonkin taxundini ken kanne di, manna yo, yani, sondomen taxundini bakka ken gere gere do ken kanne. Kamane wara kallanŋunte ɲimme da ken ɲitten kinoy i farmasinŋa. قال تعالى: ألا وبذكر الله تطمئن القلوب. Kamanen ti, sondomun ŋa gere gere, yonkinun ŋa kanu. A ga ga mulla in taxu, in cabati, in tenku. Allah ti faramasi be ga ke, yani itte be ga ke ŋa ga wuti faramasi ŋa ken Allah hin konne. Allah hin konne ke bane ta. Kamane xora kallanŋunten ti ke na sondomen tenkundini, a ya na yo sondomu maxa fakka. Yo kun kannu, i ga no kita wo na maxa hawje. O haqqilen nan taxu, wo na Allah hin koni, wo na Allah linŋuɲa, inshallah. Xa kun ga nan kita an ga hawje na lo do lorancu do bugurancu ita. An ga ma mulli jarabe ke ɲaana an da ŋa ni maranburaxun sababun ŋa, Alla ga no daga tanga. Ken ɲa ni ku benu hay ga wari kun, kuni biccinno ay ta. Alla yi ti ho gabo yi ti yi walla yo. Hunne i na ken ɲa walla. ونقص من الأموال. A do na xa na xasi gelli bakka xa naburun. I ti ken ŋuren maniya, Alla ga ti wa na xasinde ɲaana o danŋa bakka naburun ŋa, yani i ti بتعسر حصول عليها. Yani kitanden xotoye naburen kamma, Alla wa ken ɲaana o kamma waxatinu ya. An na golli, an ɲi me ga golle be tu, xa nabure ke na kitana kawma me kaba konpayeren. Alla ti naburen kitande, waxatinu ken ŋa xotono xa kamma. أو ذهاب بها, walla hari nabure ke me ga ɲa di panten ga maxa kote wa ŋa nan kontun pay, an ŋa nan kesin pay, an na ɲi waw, an nan jibanun pay, an na ɲi har banen taxano. Naburu gume ɲi me ga na sage a gi jibanun konkono, a kitten ga ntaxa katin har bane. Kanne ɲa na yerenŋo. A kanna. An na ŋari. Yo, kamanen ga ti wa bi naqs, yani, ونقص من الأموال. I ti ke ŋure yani, nabure ke kitande na xotondi a ga kamma. Bane. Walla ga na ɲi nabure ke me di panten ga ɲono ŋa, kota yogo an ɲi me ga na katan jiban ŋa moyintano. Kesi be ga ɲa maxa ga taxuna de an ga na non pay, waw. Yo, naburu gume ŋa na sage a ga ɲa kundu, kanne ɲa na kitta. An da ŋari. Allahu Taala ti, kun bane xa yi ti, والأنفس. A da xa yonkinu. Yani, بالموت, ti kallin. Ŋa xa jarabini. Na kanne go wara xa yi, walla na xa jarabi, a xa yi me yonkinu ku. Ti kalle, an texe kamma, أو شهادة في سبيل الله. Walla seren puraxu Alla killen. Jarabi ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga tiŋindini xa, ibadallah. A na higo a murunu jarabi ke di. A ra ɲaana juntankallu na teŋa xay. موت الفجأة. Juntankallu. I ga gabuna xa maxa, i ga teŋena xay. Xo mo ga ɲaŋana duna xibaru mukku moxo. Nawtu gello ga ɲitini koloriya. Nalla waraw giri ke ŋa. Ho tanari bango dangani sannu kudi coronavirus. A tinto na beso haqilen bonon. Hadamaren mu ɲimme ga turi haqilun ga bono, a di wara misidun cuyi. A na misidun texe, o na ke ɲa kundo, o na ke ɲa kundo. قل لن يصيبنا إلا ما قد كتب الله لنا. عباد الله. Soron xayidu, ke jarabe do ke hiri nan dangi, i salli misidun di, i mi misidun texe. Alla di suturan caxi kamma, di tangayen caxi kamma. Kamanen jarabe ŋa na kiɲaxe ya, ga ɲa xotan damben cuyi. Me ɲiran ni Alla kanu ɲe. Nan kati Alla ɲagana non ŋa, pour Alla ga jarabun bakka silaminun kamma. Xa ga na ɲi silaminun ŋa na tege kun ŋa Alla ɲagirano na kun texe ta bane. E himpe ga xoto. Ibadallah. Alla ga na jarabunun tonŋundo di. Jarabunun ŋa ti Alla ga nto ɲara, Alla dangani komo bure. والأنفس. Alla ti hara ga yonkinu ku yimme ga. Ŋa ga jarabini de. Ti ku kallun dambu. Walla nan kera seyrun pura ko Alla kille. وبنقص, yani, والثمرات. Alla ti, i wa ga na xasini gella ga i tiromun xay. Gelli tamarun ŋa, a do rezenun ŋa, do soxoru huncu tananu kun ga heti. Alla ti warna ga jarabi xay. بقلة نتائجها أو فسادها. I na ga jarabi, a ga ntaxa ho gabe kitiya. A ga yimmenu ga ɲi tini tenu benu ganni, ŋa na kette soxo ɲi wujine ŋudi a kittay. Tasana lagari, kente a ŋa na soxo hari kamo naxati mudi a ntaxa kittay. Alla ti warni ke jarabu wara ga kamma. أو فسادها, Walla ken ŋujine mude ga ɲi bakka maxa tebe, an ga na soxo lagaru ŋa nta hari bane me kitte. Alla ti warni ke jarabu wara xa kam. Woti kamane, a dan ke Qur'ana, فيه نبأ ما قبلنا، وفيه نبأنا، وفيه نبأ ما بعدنا. Ke Qur'ana soron xibare ŋa ri ku ga dango kane. O ku yimme be ga sasa xa waxati ke do xibare ŋa di, soro benu ga ri no ku xa halle xa xibare ŋa di. Kamanen dan ku ayano ga na ku hayi, an ti ni ku gollo ku debu ɲa kamma sasa. O ku tenu, o ku ŋuɲu. Tebe an paba ga ɲa ga na soxo ti kitten ŋa na ti hiti kitten ŋa gi sine na xa hambugandini, an ken do sarnu mani me ay sikki ken tendi. Hari. La ilaha illallah. Kamanen ti na jarabu ɲa walla xa kamma. I na xa hayi. Koni sabara nan ŋa ga toxo Allan pin kamma. Koni sabara nan tanan. Alla ga ken da sabaranun tu, ku benu ga toxo Allan pin kamma na ta giri Alla, a da sabaranun tanan tu. Ibadallah. Gelli xa wo ŋa ɲa kundu, soro ɲa na nongo i ga da koyi an ga na rono gunnen da nduro maxa raga. Daga ho modinun do domanun na ho kinanga, soxanun na ho kinanga, an na birsan coxodendi. A ga ke, a su duron cage. I na bugu ke ŋa yelinŋe li, daga yelinŋe ɲitte ŋutu. An na maxa xate. Sere gabe xa ken da yelinŋe ɲitte li te ŋa nan taxu nan kuru, yelinŋun do yillun daga digan. عباد الله، لا يغني الحذر من الخطر. Du korosinde, an ta wo kisini bakka Alla ra kutonŋa de. Jarabu ɲa ni kunŋa, Alla gi wuttu a gi teŋendini komonŋa. A na ku jarabi wara xa kamma gella xa soxantenu ku yimme. An ga ɲa an ga wujune mude kittanu kubo ti kotar nan na soxo an na kamana xati bana ke. Walla Alla ti na su bonondi yimme, hari bana yimme nta xa kitteno. Walla jardin ke be ga ɲa maxa tamartinŋu ku do, yani, rezenu ku benu ga ɲa maxa, a ɲimme ga na xa muman bakkano ŋa. Kotar ni kun tamar do kun rezenu an ta xa ho kittiya. Walla na buccunnu kittiya. Jarabu ɲa ni. Ibadallah, maxa daga yaxe murunu kutana du saga katti Alla yi ta. Xa kamanen ti ke jarabu su halle mani. وبشر الصابرين. وبشر أيها النبي. Alla ti nimisi wasandi ŋa nabi ɲimme. Nimisi wasandi. Annabi ɲimme na ko ga nimisi wasara. Sabaranu. وبشر الصابرين. Alla ti sabaranu nimisi wasa. على هذا وأمثالهم بما يفرحهم ويسرهم من حسن العاقبة في الدنيا والآخرة. Alla ti ŋa nabi ɲimme. Soro benu ŋa na ku jarabi wari kamma i ga sabarini. Walla o ga ra ku benu koni ku jarabinta hono, a ga ma ɲa ku yimme, an da ɲa ho jarabinta hitane hibe ga ti tu kuyi. Ku ŋa na kiɲe soro benu i ga sabarini. Kamanen ti ŋa nabi ɲimme, ku nimisi wasa. Faren ga nta noxa. An be ga Qur'ana xarana, Allahu Taala na da ɲa ti, وبشر الصابرين. Sabaranun nimisi wasa. I ga ro xaxondi gunnendi, yani i ga ro gunnendi xaxon ŋa, ti tugayen ŋa Alla kamma. A ga yi ti na yaxe muru jinna gume maxa, a ga yi ti na yaxe muru doma maxa, a ga yi ti na yaxe muru, yani modi maxa. Ha? I ti soxanu ɲa ni tuganun po siru. Xa soxanun xa ga na sagida ti kun coxan poy ton daga doma gume ɲa na soxo honkinoy. Seren ta ro gunnendi ti kundu. Tugayen bono de. لولا عمر بن الخطاب, a ga daga hayjo ŋa, a ga ra soro ŋa ri ku benu ga du dambincoyini nanti ku ɲa ni tuganu. An ŋi kun tuga ke manantu, i kun taxa golliniya. I taxuna ta, mu ku benu nda rini ɲaga. An ga na ti mane xa na kun xibaren ŋa, i na to ku tugi Alla kamma, o nta gollini, xo hibenu nda rono bira du ɲagiya. Umaru xa da kun curo a ŋari, i ga na sere su ŋari, i rinte i ga gemdine, i na ti xa do ku. O ku a ni mutawakkilun tuganun ŋa. O tugi Alla kamma, o birandini. Haro ga ma golli. Umar bin al-Khattabi a ga di tirindi i alhala ke kundu. A taxa kunni kuwa, i ti yabo. A ti ayi. بل أنتم متأكلون. A taxa kun pe ti tuganu de. Ha kunni yiganu ɲa. Yiganu ɲa na xa ku. E tuge ɲa na an na teŋe soro ŋa ngi ɲa ga na nta gollini. Mukkun ŋa gilli do dingira su yitte an pinto xa xa giɲagana. A ga na sage do gilli ta kuɲani tugan, أأنتم متأكلون. إنما المتوكل الذي يلقى حبة في الأرض ويتوكل على الله. An da ŋari. Omar ti tuganan ni ke be ga soxodu huncen tippi ŋuɲendi, a ga soxodu huncen burnu, ciga hunce, walla illu huncu, walla soge huncu, a ga burnu ŋuɲendi, ويتوكل على الله. A na tugi Alla kamma, nanti kay ga da tiga hunci bana ronde, a yiri ɲa tiga tiga ɲa, ken tiga tin bana, an na ri ciga lemmu manime manime konte bakka ke. Walla illu hunci bane, a na ri illi tin bane bugandi, ken illi tin ŋa na jogore bugandi, jogore ke an na ri huncu manime kita kendi. Ya Omar ti tuganun nu kuwa. Gelli sere be ga na ro gunnen di soxen ŋa, yani tike alhala. Xa an ga na daga yaxe a muru, an ke nda tugayen bonondi, ibadallah. Parce que an ke nta xa tini Alla ni warjaxa nda danga kita. An ke pay hakla taxe kita n ga daga katti doma kebe, ma n ga daga katti mori kebe yugo. Duna su nda har kume lenki, irigi o ku morin ton ta kume. O daga soxe ɲi tembo, o daga soxe ɲi teɲi, ma ke dingira hulani. Hari duna su nda kume, o ku kun ta kume. La ilaha illallah. Sere be ke ga n condo me ŋa ta hilla kapana ɲaana ŋa de. Faren da ke ɲa ko a ti, من تعلق شيء وكل إليه. Sere be an ga na honne jongi ta, a tan nan tugoye ŋa la ke ɲa kammo. Sayi gume nda sayen kinaŋa, walla golliɲaŋana na gollen kinaŋa, tinke dan ke golla an ga na ran cogorendi kundu. An ga na ke ɲa ta, ay dagan pajunŋa. Hari xa deben cu soxono ŋa na bono, an ken coxon ta bono. An ken do ke landa ken birisan cogorenŋa. An ga ta an ken tuganten taxa nanti Alla yin ŋarjaxa nante ke di men. An ken pay tugena nanti n ga ra kebe birisa di de. Ken ɲa na ho kinnin ke. Xa nanti Alla na ke kinna ayi, an ken taxa ken konni kito. Ibadallah. Xorona sage katti Alla. O na Alla to Alla ga ni kebe ya. Jarabi ŋa na waro kamma. O na ɲa sabara no ɲayi. Xorona maxa ɲa soro ya. Soro kubenu gi do Alla na xan bonondini. An da ŋari. An ga na digamu a digamu de, an ga ra kun kota an da ndo Alla na xan bonondi. Gollu a gollu de, an ga ra kun kota an da ndo Alla na xan bonondi. Jarabi umpa ndo xotanun pan kamma gelli soxantenu nda ɲonkinun ŋa do kannen ŋa. Ku jarabun da di tampen pan kamma. Naburun xotampi ken pan kamma. An no imme amuku. He, ke nabure sasamba. Ken ta kitte duru ŋa de. Jiga sante kum. An ga na mugu ta an ga ra suwa mando iden nan daga yani. An ga da naburu mundi manna doma gumu ŋari, an na modinu ŋari. La ilaha illallah. Imam Nakashki rahimahullah. A da ke ɲa ko ra ti, لتعجلن في الرزق، فإن الرزق مكتوب في لوح مع الأجل، ولو صبرنا لكان الرزق يطلبنا. Al-Kashki rahimahullah, a da ke ya ko, a ti xorona maxa xorti warjaxe mundunde nda garnu haramen di de. Warjaxe, Alla da ra kutu kome kamma kappa waxati ɲa yi. Ken ŋa xati ga na kiɲe, sikkantano, a na warjaxe ke kitta. Xa ga ma kiɲa halle, an ga na kinbakkan katu, an ga ra xenxen nan katu, Alla ga ri ni sabarni bana. Kaman xora kalla ŋunten ti, وبشر الصابرين. Sabaranu, kun ni miswasa, ke jarabe su ga na soro benu kita, i ga sabarni, i ga tunu nan ti Alla nda kiɲa, i ga Alla ragana ken kamma, i ga nta Alla kutana ken kamma, Allahu Taala tin fare sabaranu ni miswasa. Faren ga nta no ti kebe ga Qur'ana xarana, kamanen ta na ken, ken kaman ni miswasa. Nanti kutugada ni da, kunema ni da, Alla ga na o di tugate xayra, insha Allah. No ɲa sabaranu ya, o jarabinta hinu ŋure. Wasil. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. يعني من صفة هؤلاء الصابرين. Alla ga ti faren na sabaranu benu nimisuwasa. Walla o ti faren ga nta ran be ga Qur'ana xarana, Alla ga ti an na sabaranu nimisuwasa. An ti ni ho ga tirindi ti kan sabaranu ni kun ŋa. Kamane xora kalla ŋunten ti, من صفة هؤلاء الصابرون. Awa gelli ku sabaranu maxan kuton ŋa, pour an ni tu bakka kutundi, أنهم, i kun ŋa, إذا أصابتهم, Yani إذا أصابهم شيء يكرهون. Gelli ho ga ni kita, har honne ho ke be ga ra xoni a ga ma liŋi da, walla ga xoti kamma. قالوا, i na ti إنا عبدا مملوكون لله. مدبرون بأمره وتصريفه. يفعل بنا ما يشاء وإنا إليه راجعون بالموت ثم البعث للحساب والجزاء. Alla ŋari. Kamanen ti ku soronu ko ay de. Kita ho ga ni kita i ga ra ke be xoni yonkindi. Sere ga ra bakati kiɲa, an ga ra tora kiɲa, i nta ra yaxe muru doma, i nta ra yaxe muru mo, i ti mani, o ku ni a koma, i ti gella Alla komo marantonŋa. O ga Alla da, marayendi. O hinu ɲillan kupayen ga Alla da. O alhalanu ɲillan kupayen ga Alla da. Kamanen ŋa ho ɲaana, o ku xibarendi, o ke be ga ra saga. Xa Alla kom. O ku na Alla da. O yilleyin xa na kati Alla. To kalle. A do wullinde. A do no tuga. O korosinde. A do tugadu, ku su na Allah subhanahu wa ta'ala da, ya kamane xora kallanŋunte, hay ga ra ku sabaranu, alhala, ku sabaranu, hay ga ri bangando da kundwa, tangantintu, ku sabaranu na kundwa. إذا أصابتهم مصيبة, kita ho bure ga ni kita, قالوا, i kun na ti إنا لله, o ku na Alla da, o birantaxu ke di, وإنا إليه, o ku katta ken ŋa Alla bane de, راجعون, o yille na katta ken ŋa Alla. An da ŋari. O birantaxu na Alla da. Maranden do hinu ɲillan kuppande. A ya no marna. A ga na liŋa da, a no nema, Alla ga ndo da ga nema. An da liŋa da, a na neman tana ŋarano. Alla ga ndo da ga tanga nema tana ya. Ke be ga limanan kaxunu ɲebe yobe no maxa, Alla ga ndo da ga tanga bakka ken. Jarabi su, Alla ga na wallo kamma, Alla ga nta ɲa ga wallo limanan kaxun kamma. Jarabi ŋa na wara limanan kaxun dan paqilen kamma ta Alla no kutayendiya, Alla ga man cuturadi. Ya Alla ga nto o jarabi ŋara ken kamma, no jarabi ŋara o limanan kaxunu ŋure, insha Allah. Ibadallah, Allahu Taala da sabaranu ku a di maxan kuton koni kundwa. Harsa, a wa kontinene di maxan kutonŋa. Ga ti faren na sabaranu benu nimisi wasa. Sabaranu ka di bangandi, ni maxan kuton bangandi, ti hinu hilli, walla hinu dantanto. Wa hay ga ra kumpinu, i hana ɲako. O ti hi hana, surani, masibonu ŋa ni kitay tino kuna Alla da. O sagene kati Alla. Aha. I ga da ke ko kita, kan tugade ni da. Mani ni da, mani xeeri ni da. O na kamanen terin kanari ken kona. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أولئك عليهم، yani kamane xora kallanŋunten ti أولئك الصابرون. Ku sabaranu benu wa hay ga ri xibaren koni dan, a ga dangani kundu de. Allahu Taala ti, عليهم صلوات من ربهم. يعني لهم ثناء من ربهم ورحمة عظيم. Tigande, ken na ku yemmu a dangani, nan giri kaman noxunŋa, a do hinnaye, a ho xore, A do hinnaye, mpo xore. Yani, ken ga giri Alla yi, Alla ke be senne ga ni, وأولئك, ku yemmu a ni xadi, هم المهتدون, yani kandantonŋa. Ku soro kundu, yani soro kandantonŋa. Allah subhanahu wa ta'ala a ti yani soro kandantonŋa. Kamane xoro kallanŋunten ga da ko a ya ŋa ti أولئك, ku a ni yemmu ŋa عليهم صلوات من ربهم. O ti to, tafsirun gumu yogo ti, yani tigandu. Ken ŋi da Alla noxunŋa. Yogonu ti جمع الصلاة، وهي من الله تعالى هنا المغفرة للعطف الرحمة عليهم. Ke salawatu ke noxu, yani nan giri Alla, ken ni junubu xafare ɲi. A do Alla moxo moxontaxu, a do Alla hinnaye, a ga ɲaani kamma. Allah subhanahu wa ta'ala, Wa murna maxa, na ɲaga, a na ke ɲo danŋa, inshallah. Xa ibadallah. Digamen na minna. Ku gollu dimma, ke be ga sabar nisa, ke ɲaxe gollu. Xa ga na ɲi sere su, sere wo sere, an ga na ku gollu ɲa ti, an ga ri gemmar lemmaxu ti sabare ɲa yi. Muso a ɲaana nda, muso ke be halle, nimisu ga nta nda di. Yani, hadise ŋa no ŋa, Saad, a ga ra hadise ke ko, a ti an Yazid bun Abdullah bun Usama bun al-Hadi. An Amr bun Abi Amri. I ti ra hadise ke daga Amr, Abi Amri remme ga ni. An al-Matlab, an Ummu Salama. I ra hadise ke daga baka Ummu Salama ga. Qalat. A ti Ummu Salama tanti. Ummu Salama ta yimme digamen ɲa heke. Atani Abu Salama. Ummu Salama do Abu Salama. O na mani ha munu ku toxoni Arabun maxa. Yani ku soro, i re ɲaxari ɲa toxoni Salama. I wusantara gidi Salamatu ma, Ummu Salama. I ti ni ke a ra kuniya. Arabun ga nta munda na ŋutu tan toxon punce ŋa daronde da. I na xusantara an gori ta an lemmen toxon ŋa. Sahih. Sere su yimme ga n xasan ŋa min babil ikram, gelli daronden pollaxe, an taxa wa laxen pakka toxon puncen di. An da ŋari. Lidhalika i ga na xanu, na kundu bana be gidi ga nta xa mundani toxon, i raxen pakka toxon puncen di, na toxo ke gori ti remmen toxon ŋa. I xusantara yaxare ke giri ti Ummu Salama. Salamata ma. Qalat ti Ummu Salama. Ummu Salamata ama anti, ataniya Abu Salama. Raitu? Hay ga ra haben xa kuniya ɲa ken ŋa. Remme ŋa no, an ga ra yi kuniya ŋutu na wara saxen kamma ti ke lemme, na ken kuniya bana ne wutu na wara haben xa kamma ti ken ŋa. Ummu Salama, Abu Salama. Ummu Ruqiyya, Abu Ruqiyya. Ummu Zainab, Abu Zainab. Ummu Amina, Abu Amina. Ummu Fatima, Abu Fatima. Abu Muhammad, Ummu Muhammad. Yani, ila ma asbah zalika. Xo an ga tini Ummu Yahya wala Abu Yahya. Kadhalik. Henu ŋa kundo ŋa toxo gorinden da ŋa. Yo. Ummu Salama tanti i kiina, Abu Salama. A ri katiya yawma kotaya. Min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nan giri Alla faren banŋen ŋa. N kiina ke Abu Salama, ta ri kati ŋa nan giri faren banŋen ne maro maro ga kamma. Faqala, a ti, Abu Salama tanti Ummu Salama da ra ŋa na kita. Laqad sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qawlan sururtu bihi. A ti yaqqe ke da Ummu Salama, n mugi faren ŋa ne maro maro ga kamma digame, a ti ɲaxali ti ken digame ya moxo siri. Qal, kiine ke kamma na digame ke ko yaqqe ke da harsa. A ti yaqqe ke da. Faren ti la yusibu ahadan min al-muslimina musibatan fayastarji inda masibatahu. A ta nta kitandini yenbane ya gilli silaminun ŋa masibo ya. An ga n dura sagandini, masibo ke kita dimma. Na dura sagandi katti koy, katti Alla, xo ga giri kubenu konni, kamani ga tini, masibo ŋa ni kite ga tini, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O kuna Alla ra, o sagene katti Alla, o sagene katti Alla, an ga ti kuda dura sagandi katti Alla yimini. An da ŋari. Ya Abu Salmata ti da mugu faren ŋa ga konna ne maro more ga kamma nanti, la yusibu ahadan min al-muslimina musiba. An ta yenbane kita gelli islaminun ŋa masibo ya. Fayastarji inda masibatahu. An ga du sagandini katti Alla yi, an masibo ke dimma ŋa. Thumma yaqulu, du sagande ke halle an ga hinna an ga tini. Masibo i ti kati ke an dan kita an ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na Alla da, n cage na katti Alla. Ke su Alla n cage tini, Allahumma, n kama Alla, ajirni fi musibati. An ni musu, Nin tuga, ke kitawo be ga din kita kundu. Ke be ga perdi ŋa kundu. Marho ke be ga giri ŋa kundu Allah. An nin tuga ke marho me ya. واخلف لي خيرا منها. An na soxindin da ŋa xeeriya ke be ga n paso, ke be ga daga ba kin maxa. Ho soxinda ke batten di, xoy ke masibo ga da ke kita kundu hay ga buguwa. Sasa an ken na ho tana soxindin da ŋa ke halle, ho soxindi hoya ke be ga n pasu daga na ke ya. إلا فعل ذلك. A ti faren ti sere su nta ke konni ken di ma maganta ti, yani, Allah ga ke ɲaana an da ŋa. A nan tuga masibo ho ke di, na ho soxa batten di, ho be ga n pasu ken ŋa. قالت أم سلمة. Ummu Salama ta ti, i kiina ga da ke masala i da ŋa, فحفظت ذلك منه. N xusanta da ke tanga, bakin kira ke maxa, nan ti da ke mugu fare ɲi me a ga ko. A ti da kiri yimmen di. A ga da tanga kita, yaxare hakkilante ɲen. A ga hakkilen ni kaŋa, sasa gi gella Allah ga na ɲa masibo ga ni kita, kuta ho ga ni kita. I xa na ko. Ken kita ho ga ɲa no kusuya. Ummu Salama ta ti da ke tanga. Jaga kan masibo la ga yimme kita. Abu Salama ke be ga da ke masala da nan giri faren banŋe di, ke ɲimme, a kiina ke me, ke ɲimme ay gari fati. I ti, فلما توفي أبو سلمة استرجعت. Ummu Salama ta ti dimma me i kiina Abu Salama a ga fati, i da du sagandi kati Allah. I ti, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ŋa na Allah da, o ku o na Allah da, o saga na kati Allah. Ti da du sagandi kati Allah. وقلت, n du saganden pallen cage tini, اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منه. Allah n tuga, n kita ho bure ke be ga ri n kita kundu, an ni n tuga di de, an na ho soxinda n da ŋa, ke be ga n pasu, n kiina daga ke, n kiina ke be ga daga ho kini ŋa, kiine kini ŋa, a gi marna, a gi ŋa da bundini ke silamaxu kamma, ke be ga n pasinda, dinan ta Abu Salama, n kiina hana ke be ga daga. A ti da ke ko. ثم رجعت إلى نفسي. An da ŋari. I ga da ke duwanŋe ko kita, i sage katti, yani i sage katti duya quoi. O ga tini, a n ti noxori. Yani n cage katti duya. Ay kamma a ga hinu ku ko ni me da. Yani a ga digamun teŋendini katti me. فقلت, a ti ti من أين لي خيرا من أبو سلمة. A ɲaani n ke da ŋa ni minna de. Sere yugo ya, ke be ga sirono, ke be ga hasonin da dinan ta Abu Salama. Ke ɲugo, n ke na ke ɲugo kita minna. فلما انقضت عدتي. Ummu Salama ta ti, dimman be ɲi danga timme, kinan kalle idda, kamane ɲimme ga ti horo yaxare, an na xasu naxati do bito 10, an ni taxo. فعدتهن 4 أشهر وعشرا أو 3 أشهر. الذين يتوفون ويذرون أزواجا، لا، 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 لا. يا سلام. 4 أشهر وعشرا. Aywa, 3 أشهر ken ni yaxari ŋaranten xibaaren. Amma ke be kiina ga fati, kamanen ti يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. I wa taxunu ti duya, i nta du parandini, i nta tulla sire rono duri, i nta du ma kiyene, ma xasu naxati do bito 10 ga timme. Kuru na yaxare ke den kan bari, na haten bari, nanti yugo ke be ga fati nan daga, a ji nta haten di. Yo xasu naxati bito 10, noxo be ga ma bange ken di kita, ken ŋa kuyini noxon taxano. A ga na hari yaxi yugo be tana warjaxe be nda kita, ken yugo a xalleni, kina xasen ken xalle ti ken ŋa kita. An da ŋari. Ummu Salama hay do ken ɲa. A ti, فلما انقضى عدتي, biran be ɲi danga timme. استأذن علي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faren da duŋe muriye ɲa n kamma, neema do more ga kamma. وأنا, ken di maŋan ke, أدبغ إهابي لي. Faren ga duŋe muriye ɲa ni n kamma dimman be, ken da ɲi n ke wi n paten ŋa, ŋa tummindini. Ŋi n paten kalli. Komi, yani, soro wi gonu gollun ga ni, na hatello ginendi, na ro jindi, na hate ke na tumindi, yugonu na ti na tumindi, yugonu na ti na hate ke kari. A ti faren ga duŋe muriye ɲaani kamma dimman be, ken da ɲi ke alhalan ŋa, a deba ko ihabi, ŋin pate, ŋa kalli ken pate ginda. Na buri hate yugo a ɲi maxa, a da ɲi nda ro goranjaben di ginendi, ŋa hate ke kalli. Walla na hate ke tumundi. Faren ga ri ni duŋe muriye ke ɲa, a di ɲi ke golle ya. An da ŋari. Jaxa, horo yaxare, yagu heti, nanti seren na ɲi halalen gollen ŋa. A ga na ɲi sere ga yagunu ti katiri ni ɲi halalen golle. Fare ɲi ma alayhi salam. Hay gari do ke yaxarin duro ya kina kallen palla ga munda i na yaxi dudan ŋa. Xa da ɲi kan golley, a da ɲi a wa hata kallen ŋa. A wa haten kalli, ken ga ni a yimme xalle haten ŋa. Voilà. A ti faren ga ra ke duŋe mure ɲa sasa i da mani ɲa, فغسلت يدي من الخرز وأذنت له. Faren ga ri duŋe mure ke ɲi ŋa, nin kitte ke bugu hate ke gollen ŋa, nin kittu ɲan kiti goranjaben ŋa. N duŋe faren da ŋa, فوضعت له وسادة. N da jangane, n da ken tera dangani. Na bayado, n da bayadon xa baya da ŋa. Bayado melexe. A ti bayado sire, n da ken bayada, sahih. Sere su a tu, yaxarun duro ke ŋa ni yaxarun duro ni, an ga da tu nanti yugo be ri da n batta ga an pi ɲamundunu yugo ke xa ga liŋa n da. Ken kama ŋa na, ken yugo ga na ra, an ga ke resu, an na resu an di moxon po siren ŋa. A ti da jangane saxunda da na bayado melexe bayada ŋa. فقعد عليها. Faren taxu ken kamma. فخاطبني إلى نفسي. A di muru dudan ŋa. فلما فرغ من مقالته. Biran be faren ga duguta i digamun ŋa, yani a ga digamu benu konni murundin cehun ŋa, a ga duguta kun ŋa dimman be, قلت يا رسول الله. A ti n ti Yalla gi fare, ما بي ألا يكون بك راغبة. Man nin ke da ŋa, n ga nta ɲaana xannana yaxare an ken da, n ga nta an ken fare xanu. N ga n ke mulla moxo siri. N ga mulla de. Xa ولكني امرأة. N ke yaxare ɲa ni ŋa في غيرة شديدة. Suxi xote, ke ɲa ni n xibaren di. N suxen xote ɲa ni da. Abu Salama bire ma ga fatina, ma xa kati yaxare tana yaxini kappin ŋa. Suxen poxote ke ɲa ni ŋa. فأخاف أن ترى مني شيئا يعذبني الله به. الله أكبر. A ti fare, ma bara mundunde ke, n ga munda i me, xa ke watte be gi ŋa suxi xote ke, n ga kanna, an ga ni ŋutu kappa ɲaxaru kuyi, an na maxa daga jukku yugo kiti ŋa, jukku ke be Alla gi ɲangan xatana taya. Sahih. Sere su an ga yaxu mulla, gelli yaxundi ma, hilo jurunu benu gano an ce hene tu kun ŋa. Xibaru benu gan kamma an ce hene tiya. A ti n ga kanna an na maxa daga jukku ŋari ŋa, an na maxa xibare ŋari ŋa, xibare ke be Alla gi ɲangan xatana ti ke. وأن امرأتي، yani, وأنا, n ke Ummu Salama gadi امرأة, yaxare a ni ŋa قد دخلت في السن. Lo sina gabu di da, yani n kino gabo. A ti lemine ga ni ŋa, yaxarin xore ɲa ni ŋa. وأنا, n ke Ummu Salama gadi, ذات عيال, kore gume ɲa ni ŋa. Kore gume ɲa ni ŋa. A ti lembane maxa de, male muhil, ay, kore gume ɲa ni ŋa. فقال, faren ti Ummu Salama da ŋa, أما ما ذكرت من الغيرة فسوف يذهبها الله. A ti Ummu Salama da ŋa, an ga da hi ke be ko gelli suxe ke, wajibi Alla ri ni ken cuxe danŋe bakkan condo me ŋa sasa. Awa ken cu, Alla suxe ke danŋe bakkan condo me ŋa. An na gari. Jaxa yaxaru, ha sonatu, nanti, kappalle maxu ken piti hiya a ho bure ga ni yaxarin yaxunten ŋa. Ke Ummu Salama, a ɲi go maxa, suxi xote sababu da ke ɲi go kori ho kappay. Xa ke go ga be hay gari da batte sasa, a wa ken xa mulla. Mais kappa a ga ra nta xa sagandini, a ri nan kide foko. Parce que a tu faren killante ka gumu ku walle ke dan. Xa ga ra lo jurnu ku ko faren ta ga ra ke be ko gelli suxe, i wa Alla ɲaagana Alla suxe ke watten dengene bakka sonde me ŋa sasa. Alla ke be gandara, a gan kallanŋu ta wakki batte bakka. وأما ما ذكرت من سني, an ga ra ke be ga ko nantanda uga be kita, yani allo yaxarin xorondi. فقد أصابني مثل الذي أصابك. Hodin ke fare me kita wo, ho ke be me ga da an xa kita. An ke nga da wun kita, n xa da wu kita mene, gelli lemine ga hitan xay, lemine hitin xay mene. أرأيتم؟ وأما ما ذكرت من العيال، فإنما عيالك عيالي. الحمد لله. A ti an ga da ke be ko gelli koron ŋa, an ke Ummu Salama kore, n ke fare kore ɲa ni. An kore ke de, n da re koni ko, n do ŋe tay. N kore ɲa ni, yo, korona hakkila kita. Soru ɲa ni du lenki, yugu ŋa no ŋa, i ga na xanu na yaxaru ŋutu, i kiinanu fatiyen palle, ni bugu duraxundi, an na soro ɲa ɲini yi jaragini barimanda. He, kiro kire mesu an do keteŋene minna. Allah ti لا نسألكم رزقا. نحن نرزقكم، يعني، نحن نرزقكم وإياكم أو هذا. وإياهم. Allah ti, yaxari ɲaxundi sere maxa kanu ti an ga na yaxari gabe ɲaxi kore gabe ɲani. Walla n ke da ke yaxare wutu kelen mesu an na day. Ay, Allah ti, نحن نرزقكم وإياهم. N ke Allah na xa wori jaxana do kore gabe ke, a xa ga ra kore gabe ke be kumene. Ke faren ti an kore ke, n kore ɲani. قالت أم سلمة ti faren ga ra ku hinun koni kitata, فقد أسلمت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتزوجها. A ti xaye faren da, yani dunŋa da. N ti sasa ke, fare, n dunŋa ta mundunden ŋa. Faren da yaxi, faren da yaxi, ne maro more ga kamma. فقالت أم سلمة، Ummu Salamata ti fare ɲaxun palle بعد. Yani fare ɲaxun palle. أبدلني الله بأبو سلمة خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummu Salamata ti, a ɲaŋen palle, a ga ro faren korendi, faren puttun ga ra kamma, a ti Allah da haraxunde ɲi n ke da ŋa hoya, ke be ga n pasu dina Abu Salama. N ke na ɲa Abu Salama n ta sire. Xa faren ga ri, a ga ri ŋutu kita Abu Salama halle. Koy Abu Salama xa darajan xa kiɲa, faren xa daraja di wa. A ti, digame ke be ga ra tanga baki kina maxa de, i ra sagoraxun kita lenki. وفي صحيح المسلم عنها أنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. I ti Muslimu ho sahante a ri no ŋa, na hadise ke ra ga bakka yimme, a ti, i da fare mugu ne maro more ga kamma, faren ga tini, ما من عبد تصيبه مصيبة. Komi suntano, masibo ga n kita, an ga tini, إنا لله. N ke na Allah da. وإنا إليه راجعون. N ke ille na kati Allah. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا أجاره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منه. A ti maganta Allah ga an tugana ti ken masibo hoy na ho haraxanda ke be ga n pase. قالت أم سلمة ti فلما توفي أبو سلمة. Dimman be Abu Salama ga fati kina. قلت كما أمرني رسول الله. N da hon ko goy faren ga ri ɲamari nan tinna ke be ko ne maro more ga kamma. فأخلف الله لي خيرا منه. Allah haraxundin ke da ŋa khairiya ke be ga n pasu Abu Salama, رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ken khairi ɲa Allah fare ɲa ne maro more ga kamma. عباد الله، hadisu gaburi, i ga seheno da ŋa, masibonun xibaren ŋa, xa suta, digamen ne kamane ɲimme ga ra ke be ko, soro siru ɲa ni, sabaranu ɲa ni yemmu ŋa, yemmu benu, jarabiyen ŋa ni kita, i ga tini إنا لله, o kuna Allah da, o saga inna kati Allah. Allah ga nura kundu kudo mindi, dinan ta masibo nan kita nan birige, nan birimbiri, nan kumun katu, nan ta an karon katu. Ken palla ŋa na Qur'an na tin cabari, o tanke masabari an kuriya. Faren ken xati ليس منا من شق الجيوب وضرب الخدود ودعا بدعوة الجاهلية. Allah faren ti seren ta kappi ke faren cunna ŋa, an ta kappi ke faren dina ŋa. Sere be i ga ti masiboro hindan ken kita tanga du bogono ŋuɲeɲe, nan birige, nan jibanun bogo, nan togon katu, nan kumun katu. Allah faren ntanga sage nanga xirinde ti jahili gan kon xirinden ŋa. Hay ŋa ko, ntoxo ari ko, kati ga daga, ɲana kan moxo, kankare, ndeben kare. Ha, عباد الله. Kuni masibon ta diga muɲi. Faren ti masibo ŋa na komen kitata, Allah malikanu ɲa ɲankana i garni dan batte. An ga digame su konni watina amin. An ga digame su konni watina amin. I tamma fati, an da raga Allah, nan tinna Allah, ran cagene kati Allah, Allah nan tuga. Malikanu watina amin, ke amin an cette Allah an tangana wan tugan. Xa an ke ŋa ra ɲa na bonundi ga muɲa ko. A, malikan ku ti ni amin, kun bonu a na danŋa. Kun bonu ga na ri ga ra an ke nde go an kan noxon di, an na ti n ke girindi amin. Alla ti, فبما كسبت أيديكم. A giri ta ga me kitira gollu ɲa, a da ɲi me duwaŋu. Alla ga no suturi. No ɲa sabaranu kita honun dimmaŋa. عباد الله، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. نسأل الله أن يعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منه والميتون، وأن يهب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على سيدنا محمد وذكر الذاكرون الأبرار، وسلم عليه ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.